Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Malipiro, Aandale, Mdziko la Zambia. Kwathu kuno ku Malawi, palibe mdandanda odziwika bwino. Omwe umalongosola mmene andale athu amalipidwila. Ndalama zawo monga pamwezi, sabata, kapena allowance, akayenda, kapena kukhala nawo pamikumano yosiyanasiyana. Timangomva kuti mwinatu anduna aja amalandira ndalama zotere. Iyayi, mtsogoleri wa dziko akatuluka ku nyumba ya chifumu nkupita kukachititsa msonkhano, ndalama zomwe zimagwiritsidwa ntchito zimakwana 350 million malawi. Apo ayi, phungu wa nyumba ya malamulo amalandira ndalama zokwana 80,000 malawi ngati anakhala nawo pamkumano wa ku parliament. Zonsezi timangomva, koma palibe mdandanda weniweni wogwirika bwino womwe anthu ngati akufuna kudziwa angaupeze. Anzathu mdziko la Zambia sizili choncho, popeza malipiro a mtsogoleri wa dziko ndi ena omwe amakhala akudya misonkho ya anthu amakhala akudziwika bwino kuti amalandira ndalama zingati pamwezi. Ngakhale kuti malipiro omwe andalewo amapatsidwa sangapose omwe amayiko monga Ghana, South Africa, Nigeria amalandira kumbali yawo, andale mdziko la Zambia amalandira ndalama zambiri zomwe zikhoza kupangitsa anthu ambiri kuganiza kuti ayambe ndale mwina nawo nkupezako zomwe andalewa amapeza. Mu nthawi yomwe mtsogoleri wakale wachipani cha Patriotic Front Michael Sata amalamulira dzikolo, anazikwezera malipiro awo kokwana katatu pa udindowu. Iwowa anazikwezera ndi ndalama zokwana 50 million malawi. Moti mnthawi yomwe Alupia Banda anali mtsogoleri wa dzikoli ankalandira ndalama zokwana 164 million malawi pachaka, pomwe iwowa anayamba kumalandira ndalama zokwana 324 million malawi. Mu nthawi ya Alupia Banda mtsogoleri wa dziko ankalandira ndalama zokwana 59 million ngati allowance, koma mu nthawi ya Asatai iwowa anayamba kumazipatsa ndalama yokwana 8 million ngati allowance ya pachaka. Ndipo izi zili choncho, Michael Sata anazikwezeranso malipiro awo apamwezi patangodutsa chaka chimodzi ndi ndalama zokwana 50 million. Ndipo pofika mu chaka cha 2014 nduna ya zachuma pa nthawiyo Alexander Chikwanda inalengeza kuti malingana ndi mmene zinalili zinthu pa nthawiyo, ma allowance a mtsogoleri wa dziko anakwezedwa kuchoka pa 80 million nkufika pa 99 million. Ndipo malingana ndi dongosolo la zachuma lomwe ndunayi linawerenga mu nyumba ya malamulo pa nthawiyo, linati kukwera kwa malipiro a mtsogoleri wa dzikolo kupangisa kuti kwa zaka ziwiri zikubwerazo anthu ogwira ntchito mboma asakwezeredwe malipiro awo, komanso anthu ena monga maziphunzitsi ndi ogwira ntchito ku chipatala asalembedwe ntchito ndi bomali. Izitu zinakwiyitsa anthu ambiri mdzikolo, makamaka achinyamata omwe anaona kuti anamizidwa kwambiri ndi mtsogoleri wawoyu, popeza mnthawi yomwe ankapanga misonkhano yokopa anthu ankalonjeza kuthana ndi zinthu zomwe iyeyo anali akuchita, ndipo anayamba kumanena kuti ndi mtsogoleri wankhanza ndipo kumva zayekha ngati tyrant. Michael Sata pofuna kuti andale anzawo asawawukire, mtsogoleriyu anakwezanso malipiro a nduna zake achiwiri kwa nduna, speaker wa nyumba ya malamulo, komanso aphungu onse. Iwowa anawakwezera malipiro awo apamwezi komanso ma allowance. Dziko la Zambia ndilotukuka tikafanizira ndi dziko lathu la Malawi, kumene kuja kuli migodi ya kopa yomwe imabweretsa ndalama zambiri mdzikolo, kusiyana ndi kuno ku Malawi komwe timadalira mbewu ya fodya kuti ndi yomwe izitibweretsera ndalama yakunja. Mtsogoleri wawo wa dzikoli amayendera galimoto la mtundu wa Mercedes Benz S-Class lomwe siliwombereka ndi zipolopolo za mtundu uliwonse. Nthawi yomwe mtsogoleri wapanopa akayenda hichilema analomberesidwa, boma linawapatsa galimoto ya mtundu wa Lexus ija yofanana ndi yomwe mtsogoleri wa dziko lino la Malawi amayendera
koma iyeyo anayikana galimotoyi ponena kuti ndiyodula sangayendere imeneyoyo pamene dzikolo likuvutika pa nkhani ya zachuma. Iyeyo anayamba kukwera galimoto ina yomwe kwa iye ndiyotsikira ku mtengo ya mtundu wa Nissan Infinite. Chinthu china chomwe chimaonetseranso kuti amzathu a dziko la Zambia ndi opita kusiyana ndi ife. Mtsogoleri wawo ali ndi ndege yake yomwe amayendera, ndipo posachedwapa mu chaka cha 2019 dzikoli linagula ndege yapamwamba kwambiri ya mtundu wa Gulfstream G650 VIP jet kuchoka ku dziko la Switzerland. Ndipo mu chaka cha 2018 dzikoli linagula ndege ina. Ndipo mu chaka cha 2018 dzikoli linagula ndege zina zingapo kuchoka m'mayiko akunja. Ndegezi zisanu zinagulidwa mdziko la Russia, ziwiri mdziko la Italy, imodzi mdziko la Israel. Ndipo imodzi mwa ndegezi inali ya ndalama zokwana $49 million. Ndegezi zinagulidwa ndi mbali ya unduna wa zachitetezo cha mdziko, Defense Force. Ndipo ziwiri mwa izo zinali zotetezera mlengalenga airspace, ndipo zina zinali zogwiritsa ntchito poyendera. Ndipo zinazo anati akufuna azike m'malo mwa zina zomwe zinali zitakhalitsa nthawi yayitali. Mu chaka cha 2021 dzikoli linagula ndege ina ya mtundu wa Gulfstream G650 yomwe inautsa mapiri pachigwa kumbali ya mtsogoleri wotsutsa boma m'nyumba ya malamulo, omwe anati bomali likanatha kugula ndege za mtundu wina zomwe ndizotsikira ku mtengo kusiyana ndi yomwe anagulayo. Iwo anati maboma a Angola komanso Botswana anagula ndege za mtundu wa ATR kapena Bombardier pa mtengo wa $22 million, kapena kuti pafupifupi 22 billion malawi kwacha. Koma dziko la Zambia linasankha kugula ndege ya Gulfstream yomwe ndi ndalama zokwana $70 million, yomwe m'makwacha ndi pafupifupi 70 billion malawi kwacha. Ndipo mu chaka cha 2006 boma la Zambia linagula ndege ya mtundu wa chopper kapena kuti helicopter AB-139 kuchoka mdziko la Italy. Pa nthawiyo mneneri wa boma anati inali yofunikira kugwiritsa ntchito pa zisankho za mtsogoleri, aphungu komanso makansala zomwe zinali zikuza posachedwa. Iyitu inali nthawi ya ulamuliro wa Alevi mwana wa Asa, omwe anamwalira ali pa mpando pa udindo wa mtsogoleri wa dziko mu chaka cha 2008. Anzathu mdziko la Zambia salimbana kwambiri ndi zogula ndege ngati mmene ife kuno ku Malawi timalimbanirana. Nthawi yomwe mtsogoleri wakale Bingu wa Mutharika atagula ndege yoti adziyendera, anthu ambiri mdziko lino anang'ung'uza. Ndipo mayi Joyce Banda atayigulitsa pomvera anthu amang'ung'uzawa, kunabukanso gulu lina long'ung'uza pomwe mdziko la Zambia amagula ndipo kung'ung'uza kumakhala kochepa. Izizi zikuonesa kuti kumeneko chuma chawo nchabwino kuposa chathuchi. Pa nkhani ya kupuma kwa mtsogoleri wa dziko, malamulo athu sanena kuti mtsogoleri amalandira ndalama zingati. Komatu ku Zambia mtsogoleri wa dziko amalandira ndalama zokwana 80% yomwe mtsogoleri yemwe akulamula pa nthawiyo akulandira pamwezi. Mwachitsanzo, ngati mtsogoleri alandira ndalama zokwana 200,000 malawi kwacha, ndiye kuti wopuma amayenera kulandira ndalama zokwana 180,000 malawi kwacha. Ndalamayi imakhala yopanda msonkho, amamangiridwa nyumba kulikonse komwe iwo afuna, ndipo ana omwe sanakwane zaka 15 18 amakhala akuwalipirira sukulu, kuwapatsa galimoto komanso achitetezo oti aziwayang'anira.